Wow! Come on, Matt! Jed! Woo! No! Jed! Stop! Ista fe. Nos o'n gallu neud! Popeth yn Alfantol. Wow! Okay! O, sa'n egon? Na! Stop your clock, stop your clock, stop. Jed, sa'n cael dyna beth chi fod wneud, boys. Digon o amser nawr. Gyda fi teimlad da. Come on. Am y hel nesaf. Ti'n barod? Mlaen i hel Amser nesa. ti ddisgrifio. Come on, Come on, funny. Come on. Saethyddiaeth! Y drydydd her. Nawr, boys, y rownd gynta, y rownd arferol, yn saethu at y targed. Wedyn, fyddwn ni'n saethu at balloons, sydd gyda pwyntiau ynddyn nhw. A cofiwch am y pwyntiau, pa bynnag sy'n ennill, yn cael 10. Come on. Pa bynnag sy'n dod yn ail, yn cael 5. A pa bynnag sy'n dod yn olaf, yn cael 0. A Cadi, ti angen y pwyntiau nawr, yn ag ti? Na beth o'n i am weid, allan ni rili neud trod o'r pwyntiau na heddi. 10, rili, ond fi'n hapus i gael 5. Ie, Unrhyw beth. Just rhywbeth. Just rhywbeth. Just rhywbeth. Fi a ti'n gyfartal, Lloyd. Ni angen y pwyntiau fyd. Mae popeth yn Alfantol, ei. Pwy sy'n dechrau? Fi? Go on, te, Jed. Oh yeah, come on, Lloyd. Oedolion, lawr, i'r rhai bach. Na, fi'n gwneud iawn beth i'n am weid. Di ma fan hyn. Hapus? Hapus. Fe bach fel Harry Potter, lle mae fe'n siarad i ti a ti eisiau, like, pain. Dim cweit Harry Na. Potter. Robin Hood, felly. Eisiau cael fi bach o... Fi'n mynd amdani, boys. Pob lwc, Jed. Pob lwc, Jed. Fawr. Sa'i angen, e? Fi'n cael bod yn Na, gael. mae fe ddim. Na, 8 fi'n meddwl. Mae 2 arall o fi. Dechreuad da. Oce, numero 2. Ni gael replays gwelwch yna. Sorry, Jed. Lloyd? Good joke. Oce. Ddim cystal, ond hei, cwbl o bwyntiau fyna, dydi? Dawn ti, Jed. Come on! Pwy sy'n nesa? Ti'n barod, Cad? Fi'n barod. Cadi, wyt ti'n barod yn go iawn? Ydw. Oce, just yn checo. Pob lwc. Oh, lwcus! Hei, mae ar y bwrdd. Ddim ar y targed, ond ar y bwrdd. Mae'n iawn. Come on, Cad. Come on, Cad. Bwy. Go on, Cadi. Yeah! Da iawn! Cadi. Halwch, please. Yn dod, ti'n teimlo. Hei! Hei, 2 pwynt. Ddim yn drwg. Ddim yn drwg. Ddim yn wych, ond ddim yn drwg. Na. Gymrau hwnna, mae'n ffain. Pwy sy'n gweld bullseye? Dyma ni. Lloyd i lew. Yn wedig fi, ti'n Go on, Lloyd. Ddim yn wych. Ddim yn wych. O reit, mae'n oce. Fi jyst yn twymo, ti'n mo? Oce, y 2 arall y ti, so, ti'n mo, Rebecca. So, os fi jyst yn neud bach o mathematic pen, jyst dod ochr mathematic O, mae'n dangerous, meddwl. Oh! Jed, fi'n dod. O, Na. dim pwyntiau. Dim pwyntiau, ei, da iawn. Na, Jed. Lloyd. Mae'n mynd fod yn agos, dwi'n meddwl. Oh, Jed. Be sy'n digwydd fan hyn te? Fi'n meddwl ni'n cyfarta. Ei, mae'n rhwnd arall, so peri becso. Oce. Ond da iawn, dechrau da. O, Na. Halwch, please. Di off, boys. Pop o'r balloons ma. Faint oedd roi sydd ati?
6 dyn ni tro yma. O, i fe? Hain ti'n yna Sa'n iawn. gwybod. Hwna. Impressive. Come on. Fi'n mynd to. Fi'n mynd enw fe. Gwaelod dde, oce? Rhwng o'r dau. Na! It's na Sean, e? Jed! Wa! Come on! Gweithio mae'n lot o bwyntiau hwnnw na, achos hwnna'n anodd. Jed! Os fydd rhain yn tynnu pwyntiau, fydda i ddim yn hapus. Wel, fi'n gobeithio rhai. Fi'n gobeithio. Fer ar y chwith. Mae hwnna'n agos! Mae hwnna'n mor agos. Mae'n agos! Come on, man. Un arall i fynd. Gutted. Yr un ola. Mae ti methu 2. 3 blwyn. Diolch am atgoffa fi, Cadi. Come on. Lwcus. Na! Lwcus. Ymdrech da, Jed. Sawl ges i? 3. 3 allan o Ond, 6. faint o pwyntiau oedd yn y balloons? Pwy a wyr? Tro tîner. Ie. Barod? Barod? Come on. Ie. Yw'r y balloons dan popo. A fi fyd, Jed. Dwlen i weld nhw'n popo. Come on. Mor agos cad, reit yn y canol. Dechrau da. Dechrau ada'n hygol. O leia fwrodd ar bwrdd. Dipa o'n i'n meddwl. Ti'n lot well yn taro'r bwrdd Ie, na? fi'n gwybod. O be, ti di twymo nawr i bwrw'r targed, ond just ddim y balloons. Come on, cad. Mwy. Ti'n taro'r bwrdd pob tro nawr? Ti wedi Stop o perthyn. No, mae fe just yn... Eironig. Ydi, ma fe. Ne. Fi'n chwerthu, fi'n teimlo dros y ti, Cadi. Achos ti'n neud yn mor dda, just yn methu'r balloons. Mor dda, mor wel. Sef nod y gêm. Ond, ie. Tywalwch, please. Ei, sorry. Yes, Jed. Please. Young me. Cadi! Ie, Cadi! Cadi! Mae yna un ar ôl. Oes! Mae hwnna mor agos. Ond dim digon agos nawr. Mo be, ti'n rili agos bron pob un. Just gobeithio mae'r balloon gesi oedd e fel plus 100. Plus miliwn. Ie. Treni. Na, fi just yn testo. Mae'n ti'n mynd am Lloyd. Nawr y cael ar unwaith eto. Really? Ti'n siŵr? Oedd hwnna'n rili agos. O'n agos. Oedd hwnna mor agos. Brian a ti. Reit, 4 yn ôl nawr i gipio ar fuddugoliaeth hwnnw. Fantastic. Ti'n gorfeddwl e, Lloyd? Ei, sa'n cymryd tips o ti, Cad? Le a ges un? Ti'n gorfeddwl, Lloyd? Na, fi angen un yn y canol fy nôl. O, Lloyd. Rhaid i fi, mae'n rhaid i fi, mae'n personol nawr. Yeah, come on! Da iawn. Da iawn. Syth lawr y canol, na be fi'n neud ti'n meddwl. Right. O'r diwedd. Gymrodd e 4 Bron yn amser trwy ti, cino. ond mae'n oce. Yeah, get up! Oh, boys, mae hwnna'n impressive. Mae hwnna'n impressive. Get up! Chi gyd yn gwybod mae hwnna'n impressive. Go on. Yeah, go on. Ti yn siocan! Hwna'n ridiculous! Hwna'n clas. Da iawn. Wel, ni'n dod allan o'r gampfa. A mae'r hael allan, a cor o lygfa. Waw! Hwna'n fendigedig. Ond y gêm i hunan, siwt atha. To be, fi'n meddwl fi wedi ffindo galw fi. Saethyddiaeth. O'n i'n eitha dda, ni'n meddwl. Pa dyn ni'n gwyneb fel a, Cadi? O'n i ddim, allai'n siarad. Fi'n meddwl, unwaith eto, oedd yn eitha agos rhwng dyn ni'n dau. Yfe, yn agos. Ie, Oedd ie. yn agos, do. Ond, Be ti'n meddwl? can i just gweld y sgôr? Ie, falle oedd y balloons na da meinwsys. Felly, fi'n barod i weld y sgwr. Come on! Gawn ni weld. Oce, digon o siarad. O, yde. Sgwn i. Yn y rhwng gyda, sef y rhwng arferol. Fe ges i 22 o bwyntiau. Cadi, 7 o bwyntiau. Sorry. A Lloyd, 23 o bwyntiau. Okay. So, na rhwng gyda. Yr ail rownd. Fe ges i, Jed, 100 o bwyntiau! Beth? Sut sa'n gwybod, Cadi, nes ti gael
10 o bwyntiau. Oh. A Lloyd, minus 25. So, yn gyntaf, fi gyda 122. Cadi yn ail gyda 17. A Lloyd gyda minus 2. Sydd yn meddwl... So fi wedi ennill pob un am fi ar y gwaelod? Yeah, basically. Okay, mae'n neis. Mae'r sgorfwrdd yn darllen fi ar top gyda 25. Lloyd dal yn ail, gyda 15, achos ges ti 0 yn y rownd diwetha. A Cadi gyda 5 o bwyntiau. Yeah! Ymlaen i'n hyn nesaf? Yeah. Come on, Lloyd, come on. Oh, pa'n gwybod hwnna, Lloyd? Oh, Lloyd, come on. Mae Kevin. Oh, come on, no. Corner sharp! Dad! Ti'n bod na, mate? Oh my gosh, wow, wow! Oh, I'm going to crash off.